Family and friends, let's all welcome the first betrothed, Andrea. And let's all welcome the other betrothed, Jumar. We would like to invite James Mark and Edith to light the candles. We pray for God's blessing upon those who will make their commitment vows today, that they may be true and faithful, joyful, committed to a lifetime of bringing happiness to one another. Amen. Do you, Andrea, freely and joyfully desire to enter a covenant of commitment with Jewel Mark here present? Yes, I do. Do you, Jewel Mark, freely and joyfully desire to enter a covenant of commitment with Andrea here present? Yes, I do. You may indicate your mutual consent with a holy hug. Do you, Andrea and Jewel Mark, desire that the light of God illumine your path, and lead you and guide you in a life of giving yourselves to one another in love, self-sacrifice, and unselfishness? With God's light before you, do you choose to put your partner's good, your partner's happiness first? Yes, we do. You may proceed now to light your tapers. Unfortunately, the candles have gone out. Where's the candle? Oh my, I don't know if this is going to work or not. And see if you can, where's the opening? See if you can get that in there before it goes out. Together you will light your unity candle to show that in unity you will live with God's light leading you, one light, one flame, burning in two hearts. I'm laughing because the candle keeps going out. Okay, the unity candle is lit and protected, and we will continue. Why don't we just be seated? There's no doubt that your tomorrows will sometimes be difficult to face, especially in a world that does not understand.
You have chosen to seek God's blessing on your relationship, and you do so now. God's presence, the presence of your family and friends, in a certain knowledge that your relationship is founded on love. We know from the Scriptures that God is love. And where love is, God is. Whoever lives in love lives in God. And God lives in them. Isn't that awesome? Ladies and gentlemen, isn't that awesome? We are in the presence of God, in the presence of love. Love, love, and love and God go together. It's awesome. Now I want to remind you guys, I'm going to answer Mark, something I told you already, and I want to tell everybody, including you, Pooch, if you have a relationship, whether it's a boy-girl, boy-boy, or girl-girl, what I'm about to say holds true. The best way to make your relationship the happiest one in the world is to remember love's bottom line. What's love's bottom line? Instead of saying, how can I win? Every time there's an argument, how can I get what I want? Every time there's a difference of opinion. The real way to have a happy relationship is to say to yourself, what can I do to make my partner Mahal happy? That's it. That applies to everybody here, if you have a partner. If you don't have a partner, get one. And do it. That way, your love will be characterized by caring, by loving, by giving, caring for your partner's happiness and your partner's welfare more than for your own. Taken from the Genesis, chapter 1, verse 27 in Psalm 23. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them. The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow and death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. This is a reading from the Word of God. Thanks be to God. Who will be the witnesses of record for this, the holy union of Andrea and Gilmar? And you too? Mark on down us. Will you personally, and for their family and friends, bear witness to the vows, commitments, and expressions of enduring love which Andrea and Gilmar will make? Everybody say yes? Okay. Be seated, but don't go away. We're going to call you back. So first, it is in each other's mother language, so Italian and Tagalog.
Then it will be the opposite, so maybe we start a little understanding each other, Tagalog and finally in English. So Italian I can go by heart, Tagalog not for sure. Zulmar, conosci la mia storia e il mio passato. Conosci i motivi per cui molti pezzi del mio cuore sono andati perduti lungo il cammino della vita. Una persona meravigliosa come te meriterebbe un cuore intero. Invece probabilmente dovrai accontentarti di quello che ne resta. Non so se sono stato in grado di renderti felice fino a questo momento e se sarò in grado di farlo per il futuro, ma prometto che farò tutto quanto mi è possibile per darti serenità e pace, sempre portando nel cuore il mio motto, AMA. My turn. Sa simula, hindi ko inakala na kung anong meron sa atin ngayon ay mangyayari. Hanggang sa dumating ka sa aking buhay. Ang buhay ay puno ng sorpresa at mga hindi inaasahang pangyayari. Subalit, ang pagdating mo sa aking buhay ay hindi ko maituturing na sorpresa, ngunit ito ay nakataatang kapalaran. Lubos kong alam sa simula pa lang ang iyong layunin at pangarap tungo sa ating relasyon, mula sa una pa lamang nating pagkikita. Ang ating pagkakaiba ay hindi hadlang, kundi hamon sa atin para sa matibay na pagsasama. Palagi tayo naghahanap ng paraan para magtugma, nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa na makapagsalita at maintindihan. Kahit na minsan ay may mga pagkakataong mayroon kang mga kakaibang ligalig at alboroto, ay buong puso ko pa rin tatanggapin ito dahil ikaw ang aking kabiyak at ang aking mahal. Totoong kailangan ng tapang at lakas ng loob para magpasan ang ating mga pagkakaiba. Katulad ng lagi mong sinasabi sa akin na sa simpleng pagpapatibay ng ating pag-ibig, hawak kamay ay mapapatagumpayan natin ang lahat. Mahal ko, walang ibang salitang makakapagpahayag kung gaano ako nagpapasalamat sa pagdating mo sa aking buhay. Salamat sa pagbukas mo ng iyong pinto at pagpapaintindi ng iyong nakaraan. Salamat at palagi kang nandyan para makinig sa aking mga hinaing at sentimiento. Salamat sa paggabay sa akin sa ating mundong mapaglaro. Salamat sa pagpapatikim sa akin ng iyong mahigit galibong patahe. Salamat sa mga hindi maipaliwanag na karanasan, pag-asa at kaligayahan. Salamat sa pag-aalaga at sa pagmamahal sa paraang nais akong mahalin. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. At ako ay nangangako na mananatili akong pinakamagandang nangyayari sa punto ng iyong buhay. Ipinapangako ko na gagawin ko ang aking makakaya na alagaan ka at palagi mong makasama anuman ang mangyari. Tatawa ko kasama ka sa oras ng kasiyahan at alalayan ka sa oras ng iyong paghati. Hindi ako perpekto, pero pag-aaralan ko mula sa aking mga kahinaan para maging mas matapat, maunawain, at mabuting kabiyak sa iyo. Mahal ko, wala man dito ngayon ang iyong mga kaanak. Palagi mong tatandaan na ako ang iyong pamilya at kabiyak ng dibdib. Ang pamilya ko ay pamilya mo rin. Mahal na mahal ka namin, mahal ko. Ang tanging maihandog natin sa ating pamilya at mga kaibigan ay ang ating pagmamahal sa isa't isa na lubos nating pinagmamalaki. Andrea Leveroni, sa harap ng mahal nating pamilya at mga kaibigan, nais kong sabihin sa iyo na ako ay nagagalak na mapangasawa ka, mamuhay at makasama ka magpakailanman. Sa kabila ng ating pagkakaiba sa mundong ating ginagalawan, palagi pa rin nagwawagi at nananaig ang pag-ibig. Mahal kita, magpasawalang hanggan, mahal na mahal kita, mahal ko. Julmark, alam mo ang aking nakaraan at ang aking napagdaanan. Alam mo rin ang mga dahilan kung bakit nabiyak ang aking puso. Isa kang mabuting tao. Gusto ko mang maibigay ang aking buong puso sa iyo.
ang natitirang pira-piraso na lang. Ang may alay ko sa iyo. Hindi ko alam kung napasaya kita sa maikling panahon na makasama tayo. At hindi ko rin alam kung anong mangyayari sa hinaharap. Ngunit sinusumpa ko sa iyo na gagawin ko ang lahat upang mapaligaya ka at mabigyan ng mapayapang kalooban. Lahat ito ginagawa ko sang alang ng pag-ibig. In un primo momento, non ho mai pensato che quello che stiamo avendo non sarebbe accaduto, fino a quando sei entrato nella mia vita. La vita riserva sorprese inaspettate, ma tu, entrando nella mia vita, non possiamo chiamarla sorpresa, ma credo che sia stato il destino a farsi incontrare. So certamente quali sono i nostri obiettivi, ispirazioni e intenzioni verso il nostro rapporto dalla prima volta che ci siamo incontrati. Essere diversi non in un ostacolo, ma anzi una spepeta per il nostro rapporto che diventa sempre più forte. Abbiamo sempre trovato il modo di incontrarsi in metà strada, dare l'uno all'altro la possibilità di parlare e di capirci. Ci vuole davvero coraggio e forza per superare le differenze, come quello che mi hai sempre detto, tenendoci per mano possiamo combattere e sconfiggere tutto. Honey, non ci sono parole per descrivere quanto io sia grato per averti nella mia vita. Grazie per esserti aperto con me e avermi permesso di comprendere e accettare il tuo passato. Grazie per essere sempre lì per me, ascoltare le mie invettive e sentimenti. Grazie per guardarmi e prenderti cura di me in questo mondo impegnativo. Grazie per avermi fatto assaggiare i sapori non con la tua cucina. Grazie per avermi permesso di sperimentare sensazioni indescrivibili come la speranza e la felicità. Grazie per prendere cura di me e di amarmi in un mondo che ho sempre desiderato, è la cosa migliore che mi sia mai accaduta nella vita. E che mantengo la mia promessa di fare del mio meglio per prendermi cura di te e di esserti accanto in qualunque cosa accada. Di redere con te nei momenti di gioia e di esserti di conforto nei momenti di dolore. Non sono perfetto, ma imparerò dalle mie impressioni. Honey, anche se la tua famiglia non è ufficialmente qui con noi in questo momento, ricordati sempre che io sono la tua famiglia e la tua dolce meta. La mia famiglia è anche la tua famiglia, tutti loro di a mano. L'unico regalo che possiamo dare alla nostra famiglia e agli amici è far vedere con orgoglio quanto ci grande il nostro amore. Andrea Leveroni, davanti a queste persone che sono care a noi, tutto quello che vi voglio dire è che sono grato di sposarti e vivere con te, stare con te per sempre e nonostante le indifferenze e avversità in questo mondo in cui viviamo, l'amore vince sempre. Ti amo così tanto al finito e oltre. Ti amo così tanto, honey. Jean-Marc, you are well aware about my personal history and my past.
You perfectly know the reasons why many pieces of my heart were lost along the path of life. The wonderful person you are would deserve a whole heart. Instead, you have to settle for what's left. I don't know if I was able to make you happy so far, and I don't know if I will be able to make you happy in the upcoming future, but I promise and swear I will do my best to grant you serenity and peace. Always bearing in my heart my only motto, love. At first, we never thought that whatever we are having right now would happen until the same moment. Life really hits full of unexpected surprises, but you coming to my life is not really surprise. It's not really a surprise, but I can say destined to happen. I perfectly know your goals, inspirations, and intentions towards our relationship from the very first time we met and set expectations with each other. Our differences is not a hindrance, but it is a challenge to our relationship to be much stronger. We always find ways to meet halfway, give each other a chance to speak and be understood. Even though there were times that your tantrums are out of this world, I would gladly always put up with it because you're my comfort, my partner, and my love. It really takes courage and strength to overcome differences. That's what you've always told me, that simply strengthening our love, holding our hands, we can fight and defeat everything. Honey, no words can express how much thankful I am for having you in my life. Thank you for opening your doors to me and letting me understand and accept your past. Thank you for always being there for me to listen to my rants and sentiments. Thank you for guiding me and keeping me on track in this challenging world. Thank you for showcasing me your delectable, thousand dishes. Thank you for letting me experience indescribable feelings of hope and happiness. Thank you for taking care of me and loving me in a way I've always wanted to be loved. You're the best thing that ever happened in my life. I am keeping my promise being me as the best turning point of your life. I assure you to do my very best to take care of you and be with you whatever happens. I will laugh with you in times of joy and comfort you in times of sorrow. I am not perfect, but I will learn from my imperfections to be more truthful, understanding, and a good partner to you. Honey, even though your immediate family is not physically with us right now, always remember that I am your family and you're better. My family is your family too. We love you so much, honey. The only gift we can give to our family and friends is our love to one another that we are really proud of. Andrea Liveroni, in front of the people who are dear to us, all I wanted to say is, I am grateful to marry you, live with you, and be with you forever. And despite of indifferences and adversities in this world that we live in, love always wins. I love you so much to infinity and beyond. I love you so much, honey. Do you promise that you will give him your life, forsaking all others, so that you can say, till death do us part? Yes, I do, Father. Mark, do you pledge to Andrea that you'll love him all the days of your life as you just did? In times of joy and in times of sorrow, in times of ease and times of trial. Do you promise that you will give him your life as you just did, forsaking all others, so that you can say, till death do us part? Yes, I do. This whole playlist is their requests. Oo, yeah. Sobrang dami. Nagtatampo kayo sa Andrea, repeat after me. I, Andrea, take you, Mark, I, Andrea, take you, Mark, to be my beloved Asawa, to be my beloved Asawa, knowing in my heart knowing in my heart that you will be my constant mate that you will be my constant mate and my one and only true love. and my one and only true love. On this special day, On this special day, I affirm to I you affirm to you, the presence of God in the presence of God and our family and friends, and our friends, the sacred promise my sacred promise to stay by your side to stay by your as side your beloved Asawa, as your beloved Asawa, in sickness and in health, in sickness and in health, in
joy and in sorrow, in joy and in sorrow, in good times and bad in times. good times and bad times. I promise to love you unconditionally, I promise to love you unconditionally, to honor and respect you, to honor and respect you, comfort you in times of distress, comfort you in time of distress, laugh with you and cry with you, laugh with you and cry with grow you, with you in mind and in spirit, grow with you in mind and in spirit, always be open and honest with you, always be open and honest with you, and cherish you till death do us part. and cherish you till death do us part. Io, Andrea, prendo te, Jules Marc, come mio legittimo sposo, consapevole nel mio cuore che sarai il mio perenne compagno di vita ed il mio solo ed unico amore. In questo giorno speciale ti manifesto alla presenza di Dio, di familiari ed amici, la solenne promessa di rimanerti per sempre accanto come tuo compagno e sposo, nella buona e nella cattiva sorte, nella salute e nella malattia, nella gioia e nel dolore. Prometto di amarti incondizionatamente, di onorarti e di rispettarti, di essere il tuo conforto nei momenti di angoscia, di ridere e piangere insieme a te, di crescere assieme nella mente e nello spirito, di essere sempre sincero ed onesto, finché morte non ci separi. Maybe that dog would like a parrot for dinner. Will the witnesses please stand again? And give witness to the vows that you have just heard. I, Jules Marc, take you, Andrea, to be my beloved asawa, knowing in my heart that you will be my constant mate and my one and only true love on this special day. I affirm to you in the presence of God and our friends my sacred promise to stay by your side as your beloved asawa, in sickness and in health, in joy and in sorrow, in good times and bad times. I promise to love you unconditionally, to honor and respect you, comfort you in times of distress, love with you and cry with you, grow with you in mind and in spirit, always be open and honest with you, and cherish you till death do us part. Io, Jules Marc, prendo te, Andrea, come mio legittimo sposo, consapevole nel mio cuore, che sarai il mio perenne compagno di vita ed il mio solo e unico amore. In questo giorno speciale ti manifesto alla presenza di Dio, di familiari ed amici, la mia solenne promessa di rimanerti per sempre accanto, come tuo compagno e sposo, nella buona e nella cattiva sorte, nella salute e nella malattia, nella gioia e nella dolore. Prometto di amarti incondizionatamente, di onorarti e di rispettarti, di essere il tuo conforto negli momenti di angoscia, di ridere e piangere assieme a te, di crescere assieme nella mente e nello spirito, di essere sempre sincero e onesto finché morte non si separi.